La nang chupu chingdoi la pati bang ho kelang lo. Lapu aju kali ho, tu dojoi ko. Birthday nangdun ma? Ma birthday lo? Nini birthday. Kali, ani birthday kali. Ik birthday pu. Birthday. Ok choelo ma ba? Pi ok lo ba? Ok han pen, ok han ba. Pi ok han la. Papa, pi ok. Phiri ong puke harnuk ong mo. Arong nangle-etlo jo, lahenlo arong. Non ilitum kedam ya hem hu aphrang an lang. Lahenlo dak rong kekap along langroi do, labangso langroi along la dilong along bi jo. Kevek pen vek iri vek iri pu, labangso gari aphan ke, gari aphan an kevek pen damri pu, cycle noi anoi ta kiri pon nangpo. Sing video nanglang pon mo. Arong labang henlo, langsun thak arong lahenlo. Nangle-etlo dak ho, birthday alongsi dolo non. Borlongki, alangli ningkan 15 kechoklo. Pini dak kechetong arat lahenlo kadokave. Video nanglitum nanglangdun-ik bom non. Puthot chetong thulo nang. Thera. Konat lo ni? Mo dan long lo bang nang ta. La nang chupu chingdoi la pati bang ho kelang lo. Lapu aju kali ho, tu dojoi ko. Jo, a birthday ahem ke. Neli lapu cho-et jun-et masi neli lapu athak nangvangjui ho, tovar anatthu. Dak pen char hala kedun kedang atum ahem anatthu lo, hala kedun kedang atum lo. Ho lahai kadokave amonit sami dak birthday along amonit angse lo. Birthday nangdun ma? Ma birthday lo? Nini birthday. Kali, ani birthday kali. Ik birthday pu. Birthday. Ok choelo ma ba? Pi ok lo ba? Ok han pen, ok han ba. Pi ok han la. Papa, pi ok. Phiri ong puke harnuk ong. Mo pan mo phiri me ong danger lo lake. Bechubi chik kodet ke. Kodet. Dah. Tamyong ibo. Kote. Kote bo, bo chiyo bo. Hayong ben la lang bo. Kejui lok la. Hayong batu obun. Hayong batu obun ni ke juga. Oh, dak hayong batu opo bui thup ya. To choklo pada. Bui thup ke. Kedo bom lake langsun athak arong, angsong arali, aso ali ke, Lemtem Singnar arong, Jenglong, lapu anta rong ni rong thom dolang, Ingti arong dolang, lasi la rong ni rong thom kedam atovar lahenlo jo, nanglitum aphan paklangpo. Lapu la nephi inglong atovar, nonsi laso alam abangke aklam damchot long te arleng lo. Aya dak gari kedam aphan abang siksak piklo, laso atovar ke non pudet ke lo, la rong thom kedo ke ho mentu pen nelo. Sitame tovar facilities abang non anta lapu-an avelang jo. Oi kaipho aphan kethi si nangkrep kram lo jo. Lahai akaipho kekrep apot ta lake rong asor jongsi thengthang aphan sanse pitek lapusi dokram bo lake thuthe tik ke. Jo lason thang a facilities ladak government pen lapu non amat ke kerap po avelang. Keraplo, la tovar pini kehutpi lahenlo. Government ana keraplo. Velo pini a video ke puthot kaprek a video along le along ilitum chetong thunang. Lasi video nanglitum nangkelangdun apot choro parpiklo pen channel nanglitum subscribe kelang re channel subscribe, like, comment, share nanglitum family lapen nanglitum ajirpo jirpi kadokave anta che-share nang. Lasi pini a video ke la-an velo. Thank you.